Senivusela siphindze sinibingelele emaSwati lamahle yemukela nati tindzaba takho letihamba embili ephephandzabeni lakho i-Times of Eswatini utiletselwa ngumelusi wakaDlamini. Vusi Mncina losolwa ngelicala lekudubula labesifazane labasihlanu lokufaka ekhatsi Cynthia Shongwe lebekasingani sakhe sewucele lucolo etihlotjeni talabo labadubula. Labane kulabesifazane labadubula bashona kwase kutsi munye longuThuli Mkhwanazi wasindza ngemuva kwekulashwa esibhedlela. Labebatisebenti te-Luke Commission bamikise sicelo ePhalamende sekutsi iphenye lesibhedlela ngetinsolo labasolwa batibeka lesibhedlela tekungaphatseki kahle emsebentini lokufaka ekhatsi kusayiniswa emaphepha ekusebenta etincingweni ngaphandle kwekubanika ema-copies awo kanye nekubabhadala imali letitsi beyingephasi kwaleto lebekumele tiyitfole. Indvodza leneminyaka lengu-44 Majahonke Major Masuku yaseNyakeni seyibekwe licala lekukhama ibulale singani sayo Nomvula Simelane ngethayi waso ngemva kwekutsi lesingani simtjele kutsi sinalenye indvodza lesentela tintfo lengeke yona ikhona kumentela tona. Kantsi-ke kutemidlalo, Kubonakala ngatsi tinkinga temali letikhungetse iMbabane Swallows tingahle tiholele ekuhambeni kwalabanye badlali nebaceceshi balelicembu ngetulu kwalabo lasebavele bahambile. Tingako-ke besikuphatsele tona Ngwane Lomuhle, nibe nemphelasontfo lenhle.